Imandar ókkolólla Allar imandari edde wafadarir kissá. Adoijja bái boináin ókkol, aiyó tuáñrár fúañijja ókkol loi aram gorí boói zoógoi. Añárár zindigi ofúrani duk. Hétolla iín fúniyoré dil cánti gorí faro fán gom gorí fúno. Kissá ókkol ziín Allar pak kitafot asé, híine añáráre kessú zoruri sis ókkol cíkait fare. Tuáñráre e kisságin fúnibolla, edde cíkibolla ar híinor baabute báfibolla dawot diya zar. Agor agor zobanar nobi ókkolé edde imandar manúic ókkolé e kisságin barbar fúnito, ítarar dil demakoré buz dibolla, ar Allaye ítarattú ki acá goré dé yíanoré buzíbolla, aró Allar muhábbot, doiya edde wafadari buzíbolla. Zeéñtte añára imandar ókkolór mesálgunoré saái, héeñtte añára kessú cíki fari. Zettót añára ítarar gom mesál iín dekí, añára mesál mozin cíki soli fari. Ossé maincóttu kessú gollot goijjé dé mesál tákile, híinottú yó kessú cíki fari. Ossé maincé kisságinot gollot goijjé dé ói tákile úddua, mogor híine Allar wafadariré daháibou. Aró zettót añára híinoré diyan di, híinor zoriya hámaka añárár iman onekgáne taza óibou. Aiyó, aijja añára nobi Ibrahím aláihissalamor kissáre Touratottú fúni sai. Nobi Ibrahímor zobanat mazé maincé Allar baabute hom zanitó. Agor agor zobanat héçe hom nobi accíl dé hétolla. Allaye nizor baabute hotá ókkol nazil gorí bicí zahír nógoittó. Mogor nobi Ibrahím aláihissalamor zobanat mazé Allaye nizor baabute bicí nazil gorá cúru goijjé. Hétolla bóli híbar kissá bicí zoruri ói aiccé. Kissá híinot mazé Allaye nizor baabute edde nizor erada ókkolór baabute daháiye. Yar age nobi Ibrahíme guná loi bórai acót Sódomor forhésgar manúic ókkolóre Allar cáñzattú basaibólla cúaric goijjíl. Allaye zodi héçe 10 zon forhésgar manúic táke dé óileyo, cóor hían dóngco nogoríbou hoói razi óil. Allaye duwá fírista maincór cokól loi hé cóorót di feçáil. Ehón añára kahanígane ki hoór fúni sai. Tói hédin házinna Allar duwá fírista Sódomot zaiyóre foóñiccíl. Ar hé thaimot mazé Lut de asé Sódom cóorór somónir dháke boói tákkil. Ar zeéñtte Lute hítararé deikké, híbaye duñri uçíyoré zai hítararé meçit uñíto fori salam zanaiyé. Lute hoódde, "Malik, tuáñra mehérbani gorí añár górot aiyó. Añár héçe théng duibá ar raitta tákiba. Tarfore tuáñra biínna sóore tuáñra rasta loi zaigói faribá." Hítara zuab dedde, "Noó, añára guñça rait e cóorór somónit mazé haçaiyúm." Mogor Lute hítararé bicí bolazuri gorí rakí diyé. Tói hítara Lutor fúañti hítarot giyé. Baade Lute hítarallá ruthi loi dhoóñr hána goijjé. Tarfore Lut edde híbar górbagún gúm zaibár age, hé fura cóoróttu hár hoicca edde burá morotfuain aáiyoré Lutor górgan gíri félaiyé. Baade hítara Lutoré guzori dhak mari hoódde, "Aijja raitta tor górot manúic aiccé dé híin hoçé? Hítararé añárálla niyolai de. Añára hítararé bura ham goríyum." Lute toratori baáre neeli híbar fisóttu duargán bañdí hítarar muúntu hotá hoibólla tíaiyé. Ar Lute hoódde, "Noó, añár fúañijja ókkol, aññí tuáñrár hañsé fóriyat gorír, tuáñra hé hóraf ham yían nogoijjó. Soó, añáttu duwá zerfua asé, hítarallói honó morotfuain noó gúm za. Ar aññí hítararé aní tuáñráre diyúm. Ar tuáñráttu zendhila goríto mone hoó, héndhila gorí faribá. Mogor tuáñra añár górbagúnoré kessú nogoijjó. Kiyólla hoilé hítara añár górot sáhara loiyé dé." Cóorór ek hóraf maincor dhaáiye guzori hoódde, "Híte ek bidecóitta hísafe eçé táikke, ar ehón híte añárár uore hókumot gorér." Baade Lutoré guccá gorí hoódde, "Fotóttu loor, ar noóile añára toré hítarattú aró bicí duk diyúm." Ar hítara Lutoré fissá théli di baade muúmikká zai duar báñgi gólibollá saiyé. Mogor hé fírista diníwaye muúmikká zai Lutoré thani aní toratori duargán bañdí félaiyé. Tarfore hé fírista dunúwaye manúic beggún zará duaror dháke asé, hítararé essátalla añdá gorí félaiyé. Ar hétolla hítara duargán tuai nófa. Baade fírista duwáye Lutoré fusár gorédde, "Tuáñttú e cóorot mazé honókiya asé né? Tuáñr zíyor zamai, fuain cúain, yátoba ar honó egana guccí, hítararé loi e cóorottú neeli zoogói. Añára e cóor yíanoré dóngco gorí félaiyum. Kiyólla hoilé, e cóorór uldha bicí mozlum ókkolór guzori handani Allar héçe goiccé. Ar híbaye añáráre di feçáiye dé, e cóor yián dóngco gorí félaibólla. Tarfore Lut baáre neeli zai, zará híbar zíyor zamai óibou, hítararé hoódde, toratori e zagattú neeli zaigói. Kiyólla hoilé, Allaye e cóor yián dóngco gorí félaibólla saár. Mogor hítara tháijje dé, Lute hítararé mockari gorér. Ar zeéñtte beil uçér, héeñtte fíristagúne Lutoré neeli zaibólla hoódde, hára goró, tuñí tuáñr bou ar tuáñr zér fuain zará eçé asé, hítararé loi neeli zoogói. Ar zodi nozailé, e cóorór fúañti tuáñra yó dóngco ói zaibagói. Lut de asé, éhon ehón lori nozargói. Tói fíristagúne Lut, híbar bou ar híbar zér fua dúnuwaré hátot dóri héfazotor sáate cóorottú niyolai ainné. Kiyólla hoilé, Allar rahámot hítarar uore accíl. Ar zeéñtte Allar fíristaye hítararé cóorottú neelai ainné, héntu ek fíristaye hoódde, tuáñra nizor foran basaibólla duñro, fissá fíri nosaiyó. Ar gúnar mazé honómikká noótiyaiyó, murár uzu duñri zoogói. Zodi nozoo, tóile tuáñra yó dóngco óiba. Mogor Lute hítararé hoódde, añár malik, murá híba bicí duré, aññí zai nofaijjúm. Tuáñr nozorot mazé aññí gom, ar tuñí añáre tuáñr sóiyi ador daháiyoré añár zibon basaiyó. Mogor aññí hé murár uore zai basi nofaijjúm. Kiyólla hoilé, héçe foóñsibar age añár uore e dhoóñr mosiyot yían aibóu, ar aññí mori zaiyúmgói. Soó, uçé ekkán cóor asé, ziyán néki bicí cóñço ar dháke, ar aññí héçe duñri zai faijjúm. Ar híyan bicí cóñço cóor, añáre héçe zaito do, ar aññí basi faijjúm. Yíanollá bóli cóorór nam Zoor accíl, ziyán cóñço óiye fán lage hítarar zubanot. Fíristaye Lutoré zuab dedde, faribóu, tuñí ziyán aros goijjó, híyan aññí rakíyum. Ar aññí híyan dóngco nogoijjúm. Mogor tuñí héçe hára zoogói. Tuñí zetún héçe nófoóñso, hétun aññí kessú gorí nofaijjúm. Ar zeéñtte Lut Zoorot foóñicce, héeñtte beil uçí giyói. Tarfore Allaye asmanottú Sódom edde Gomórat mazé zooror dhóilla ooinor tara ókkol féla cúru goijjé. Allaye hé cóor din yían edde fura gúna dóngco gorí félaiyé. Hé cóorot zedún manúic edde gas-gusóla accíl, híin beggún dóngco óigiyoi. Mogor zeéñtte Lutor bouwe fissá fíri saiyé, héeñtte híba eggúa nunor thúni boni giyói. Tarfoddín biínna sóore nobi Ibrahíme Allar loi ze zagat hotá hoiyé, héçe fíri giyé. Híbaye Sódom edde Gomóra ar hé fura gúnar uzu saádde ar dekédde, héntu miyúlar dhóilla dhoóñr dhoóñr dúañr tara ókkol uçér. Tói héndilla gorí mabute nobi Ibrahímoré saáiyoré Lutoré héfazotor sáate hé cóorottú neelai ainné. Zeéñtte mabute gúna edde Lut tákil dé cóor din yían dóngco gorí félaiyé. Yián ekkán bicí taajub lage dé héndilla kahaní. Hé cóorór manúic ókkolór ham ókkol accíl dé bicí hótora. Lutor zerfuar baabute fóriyad gorá yó accíl dé bicí hótora. Hé kahaníganot endilla kessú asé ziín añára nozaní. Lute ki sóiyi híbar zérfua díbar hotá hoóilde? Náki híbaye hóraf manúic ókkolóre córom díbolla éndilla hoóilde? Añára sóiyi gorí nozaní. Añára ziyán zaní, híyan óilde e kahánigáne Allar rahámotoré dahá. Allaye Ibrahím loi wada goijjíl dé, híbaye cóorót zodi 10 zon forhézgar manúic faile údda, hé cóorgán dóngco nogoríbou hoói. Añára faiyí dé ki hoilé, héçe 10 zon manúic údda nuaccíl. Mogor Alla bicí rahámwala dé hétolla, híbaye Ibrahímor egana Lut edde híbar fémiliré basaiyé. E kahániganot máde, hítara saité bicí forhézgarir díkka nolagé dé údda. Mogor Alla rahámanur rohím accíl dé hétolla, híbaye hé cóorgánot fírista ókkol edde nobi ókkol di feçáiyoré, zará taakot sára manúic ókkolóre zulúm gorédde, hítararé sáñza dibou hoói. Híba sóiyi nobi Ibrahímolla bóli, Lut edde híbar fémiliré basaibólla saáil. Allaye nobi Ibrahímoré híbar imanor zoriya ekzon sóiyi forhézgar manúic hoói dhaikkíl. Eçé añára Lutor imanor taakotor baabute yó saái farí. Híbaye fírista ókkolór hotáre biccác goijjíl, ar Allaye basaibóu hoóilde híyan goiccíl. Híbar zí-zamai ókkolóre yó hé mouka híyan diya giíl, mogor biccác nógoré edde dóngco óigiyoi. Híbar bou híbar fúañti giíl, mogor kessúkkon fore fissá fíri aigílgói dé hétolla, híba yó dóngco óigiyoi. Lut óilde kahinír mazé ebbe barík noó. Mogor híba yó Allar uore biccác goittó. Allaye diyé dé basaré gosí loil. Edde híba ekzon forhézgar manúic hísafe gona giyé, zibáre Allar bisarottú basai luwa giyé, zendila neki híba bilkúl behosúr accíl. Házar házar bosór dóri manúic ókkole Sódom cóorór dóngcoré monot gorí gorí aiyér. Yián Allar bisaror ekkán úciyari hísafe edde házar házar bosór dóri e kahinígane añáráre monot gorái de, Allar issá híbar imandar manúic ókkolóre dóngco uwáttu basa de híanoré. Tói iín fúni baáde keéngorí añárár iman sáf óibo? Keéngorí añára ekkán imandari zindigi haçai faijjúm? Añáráttu kahániganor baabute gom gorí edde mur gorí báfi saá foribóu, ar wafadar Allar taarif gorá foribóu. Súal gunór zuab dibollá kucíc goró. Tuáñttú honókiyóre íinor zuab diya noforibóu, mogor e súal gine buzíbollá modot gorí fare. Golot zuab dilé yó nodhoraiyó, bólke súal gune tuáñráre Allar forhézgaríre edde muhábbotóre bála gorí dekíbollá modot goríbou. E kahániganot mazé manúic endhila hóraf ói fare dé hían biccác goitté mockil ói zagói. Tuñí ki honódin tuáñr sairó dhákor hórafi dekí ammúk óiyo dé asó né? Allar bisaror baabute báfile añára añárár hóraf halotóttu hon acágan rakí fariyúm? Lut ebbe barík nuaccíl, mogor Allaye híbaré basaiyé híbar biccácor zoriya. Tuñí híinor baabute ki báfo? Allar rahámotor baabute tuñí ki cíkko? Aijjar akéri súal óilde, ze Alla hóraf manúic ókkolóre cáñza de, edde híbar manúic ókkolóre basa, hé Alla ki bodoli giyói néki? Ebbe yó noó. Allaye ehóno foijjónto hár zatir manúic ókkol híbar manúic ók edde híbaré sóiyi loi mani sole, yíanollá entezarot asé, eén ki tuáñre yó. Biccáci manúic ókkol edde Allar forhézgarittú añára ziín cíki, híin hoibólla edde añár fúañti fúnibollá thaim diyó dé híanollá tuáñre cúkuriya. Assalamu alaikum.